Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumbasaw tali ki kali otoriksha, bat artli ki dukan ki bidan harut kasurok ba National Highway 6 ha umda kat pramer kina prapam hadien makwi katrok ka bidan yung number NL01 AE5591 ka bidang her senong ba Guwahati kalalait bantom na silyang kasurok. Kumbari jingtip rao makatiki jingja kadai kablaja hakpol kumbashpo beje ay minmit hakba kati kasurok kabla penher ba tamar poi hakitiki benta bakangwan jo kasurok ba kamla syu bente lakam hindai bantom na silyang kasurok bat benten rabet yakitiki ahli kidukan bat ki kali ki beden hakitiki jaka laya iru baki dukan bat ki kali ki lai jular ba hakitiki jaka hindai den bak kalong ba umshim ladan satya ke jingja basngsi ne ke jingmen saw jo ki brio lat no tang unong nya jo katika trok ubala man saw malumala na katika jingja. Ane truk ne. Kane ka jingja trying yang pakala bandit kumba postiang apa karwe bejiam tai. Te kumno ka julor ba nakikila ne truk. Jingjolor tengene te kalabun apa pej hakane naduki atu di depan ke iru baro kala julor te long ka jinglut anero nakaliang ditrai kali ber ditrai dukan kalong kalong ka pelabun ba. Kumba kan tli dukan hande la julor. Te kadon hene gawe pas kini kisam kali tunjuk di atu di don lang hene Kana tli ki ato ba julor. to hara ki don lai teli gitu. Sau teli gitu. Dan paman saw alam ni. Tem to ne